Yemek bir adam içün aş, eki kişi yeterlidir. Yemek eki kişi içün dört kişi içün yeterlidir. Onıñ içün birlikte olmalıyız. Ey, müminler! Añıla ki, Peyğamberimizge, aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm, birisi kele ve ayta, Ey, Peyğamber, biz aşaymız, amma iç toymaymız. O dedi ki, Belki de siz aşaysıñız ayırı, ayırılıp, ayırılıp. O dedi ki, Birleşin, birlikte oturup aşañ, ondan soñra Allah subhane teala sizge bereket bağışlar. Eger insan bu dünyayı çoq, çoq sevse, ölümden nefret çekse, bu dünya kendi nefsini bağışla, bağlasa, Allah subhane teala o adamdan o bereketni çekecek. Onıñ içün birlikte oluñız. Günahlardan çekiliñiz, Allağa itaat etiñiz, bereketni qazanırsıñız, inşa Allah.